Hpung shingkang rawng ai Karai Kasang Wa mying nsang hpe shakawn ai. Chyinghkai kanu ni hpe shagrau sha-a ai hte, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai nhtoi masat laban rai nga. Shaloi gaw, anhte nkau mi gaw, shinggan da ni a chyinghkai kanu ni hpe chye na ai, hkawn hkrang ai mung lam ni rai na dai. Anhte ndai gaw, Hkristan hpung sha ni a hkawn hkrang ai, anhte chye mai ang ai lam gaw, lam ni re. Chyum laika hku na anhte hpe e tsun da ai, shaleng ya ai, kanu masat nhtoi hte seng di na, ngai aten kadun mi gaw e, nanhte tsawra ai nu wa ni hpe e, garan kachyan na re. Ga baw hku na gaw, garai shingni tsup ai, chyinghkai nu ngu ai re. Garai shingni tsup ai nga gaw, hkum tsup ai hpe tsun ai i. Tsun mayu gaw, chyinghkai kanu ni gaw atsawm sha yu dat ai shaloi, chyum masa hku yu ai shaloi rai timung, Karai Kasang a shingni hpe adan aleng i grai kup tsup ai hku na mu lu ai re. Ya hte ngai ndai de sa wa mahka gaw e, ndai anhte buga hpung gaw e, ramma ni woi wan nna, ramma langai mi sakse hkam ai. Ramma shi sakse, shi gaw asan brang hka sakse hkam ai, grai hkrak ai. Shi hpa baw tsun ai i, ngai gaw gaida kasha re ai. Rai timung, shi na prat tup hta, shi kanu gaw grai aya ahkak na shi hpe e jawng ni shalun ai, ga ngwi ga pyaw hte shi hpe woi ai. Hpang e shi kaba wa ai, tsang shi du ai, bawda gaw bang ai, bawda de bang ai rai timung, shi gaw kanu a yaw shada tsawra myit hpe n chye na ai. Kanu gaw hpaji n chye re majaw, kasha hpe hpaji grai chye shangun mayu ai, tsang shi awng shangun mayu ai. Anhte shi gaw hkrat hkra hkra lu ai hku rai nga ai. Shi myit n lawm ai, hpa lung mung n lung mayu ai, myit mung loi kasup sai da. Loi loi, tsi ni mung kajang, manang ni hte, rai timung, shi nu gaw shi hpe, dai ga ngwi ga pyaw tsun ai da. Ma e, awng hkra, kanu gaw dai hku sha n gun jaw ai. Masum lang, bawda gaw bang ai. Shaloi shi gaw, grai n kam ai sha, rai timung, nye nu na matu de, ngu na, tsang shi hpe kanu na matu lung ya ta. Shi na matu lung ngan ya, kanu na matu masum lang bai shakut, bawda gaw lung ya. Kanu gaw kyu hpyi shaja, shi gaw laika myit n lawm. Rai timung, masum lang nga yang, bang mat wa ai. Kanu gaw grai shi hpe tsawra, hpang e shi hkyen mat wa ai. Ramma kasha naw hte, shi manang ni hte pyaw na shi gaw, daksu du wa shaloi shi hpa myit n lawm sai. Rai timung, kanu gaw shi hpe grai tsawra ai shaloi mung, ma e, nang gaw dai hku gaw hkum galaw le, ya, nu gaw nang hpe dai hku n mu mayu ai, ga ngwi ga pyaw hte sha shi e tsun ai. Dai majaw shi gaw myit hta grai hkam sha mat, grai hkam sha majaw shi gaw galai shai mat wa. Dai ni, ndai tingnyang ntsa kaw na shi ga shaga lu re. Chyinghkai nu shi hpe loi mung kyu hpyi ya, shi gade ram du hkra sawng ai i nga, nu gaw lawk a hkawn tai yang, alu jahkring mi tawn da ai, sen mi shan nu sha nga ai, man mat wa, kadai re gaw tsun n ra sai sha chye sai dai, man mat wa, ma e nang la n re i? Shi gaw, n la ai, ngu na masu, rai ting chye ting kanu hpa n tsun ai. Shi tsun nga, kawa ni rai gaw mi me, gara hku di sa na re n chye ai. Rai ting anu gaw ngai hpe dai hku n tsun ai. Dai hku gaw n mai ai. Anu ni ndai alu re. Karai Kasang n ra ai ndai hpe anu ni n mai shut ai. Nang la rai mung la ai, tawngban ra ai, dai hku n mai ai. Atsawm sha, shan nu gaida kasha, shi hpe dai hku galaw ai. Dai majaw shi gaw, grai n-gun lu ai lam sakse hkam. Ndai gaw hpa baw hpe mu lu i, nga yang, kanu hku na Karai Kasang gaw n gaw n wai hte, tsawra myit hpe madun ai. Dai majaw chyinghkai nu nga tsun ai shaloi, anhte tsawra myit hpe, nye hta anhte, sara manang dawk dang mu sa ngu tsun sai i, tsawra myit, tsawra myit ngu tsun ai shaloi, shinggyim tsawra myit hpe tsun ai n re. Karai Kasang a tsawra myit hpe mu mada hkam sha lu mayu yang, ndai chyinghkai nu ni gaw yawng hkum tsup ai. Yawng hkra mahkra, ga shadawn anhte a hpa baw hpe mu lu i nga yang, grai n hkru ai, dum nta langai gaw, grai n hkru ai kasha nga sai nga yang, makau kaw na ni, yup n lu shan shang, ndai wa lawan wan ndai pyata de ap kau ra, ring yang ndai wa hpe lawan wan ndai hte rau n kam nga ai. Makau kaw na htingbu ni dai hku myit na re. Grai n hkru n shawk ai kasha hpe ating, kanu gaw, htawng de mi du du, gara de mi du yang du, hkan tam ai, hkan bai mu wai la. Karai Kasang a tsawra myit gaw ndai gaw bai mu lu ai. Ngai gaw sakse langai, ngai na sakse langai gaw hpa baw i nga yang, kasha nambat mali ngu na, kasha loi shangai na shaloi, ngai gaw dai majaw kanu num ni hpe n shingjawng gwi mat ai. Anhte la ni, kawa la ni kung ai ngu gaw hpa n re ngu na, ma shangai na aten du wa sai. Dai shaloi, nye a num tau jan gaw, shawng na ma gaw, ndai ga kau ra ai. Ma, nambat masum ngu gaw shi ga kau ra ai. Ga kau ra ai ndai ma bai shangai na shaloi gaw, 2 ning lam hta naw re. 2 ning pyi gade n jan ai gaw shangai ra sai. Shi na uji sarama gaw n hkraw ga ra ai. Shi gaw n ga ai. Dai hku natural hku shangai na. Shi sarawun jan gaw, ngai lit n la lu ai. Na na gaw ga ra ai. Kaning kana byin wa yang, ngai lit n la lu ai. Nga ting shi gaw, yu yu shangai na. Ngai mahtang, ngai n shangai na wa mahtang, n hkam sha lu na, e, kanu e, sarawun ni grau chye ai majaw, nang hpe ga ra majaw, ga ga nga tsun ai majaw, jang ga kau dat u, ngai mahtang shi a n-gun jaw hku nga ga kau dat u, sarawun ni gaw grau shanhte hkaja da majaw, ra sai nga myit jang, gaw hpa baw majaw, ga yang gaw, dai ga ai hpe bai aku aten rai ma. Yu yu shangai yang, Karai Kasang lajang da hku yu yu shangai yang, ya shangai ya kalang ta, bungli mai galaw sai. Aga, bungli gaw galoi mung, galaw mai she le wa i, kasha hte seng na hpe shi lit la na hpe shi tsun ai ga rai. Ngai mung hpa n chye tsun mat sai, ngai gaw lagu hkrit taw nga, hpung sara rai timung, Karai Kasang hpe kam tim pyi lagu hkrit taw nga. Aru ai, htaw shi shangai na jan gaw, grai gwi u. Manu mana, n ra, tu hpyi na shangai na. Hpang shadawn sara wun wa mahtang shi yawng gaw, e rai sa, Judith dai gaw n chyangai yang ga na yaw. Bai, sara wun hte mahtang shi agreement la na, Judith dai gaw, tsi nung gaw du yang gaw, Judith dai n du shi yang, shangai na rap. Lahkawng ning sha ga ngai ga da ngut ai, lahkawng ning sha ga, yu yu shangai na rap. Dai kaw na ngai gaw, ndai kanu num ni ngu gaw, Karai Kasang kaw na shingni, Karai Kasang kaw na atsam laklai du ni re. Anhte kawa la ni gwi ngu gaw, hpa n re, ndai kanu num ni rawt gwi sai ngu gaw, Karai Kasang kaw na atsam n re, nga i, ndai hpe mu ga ni re. Dai majaw, dai ni chyinghkai kanu ni a gasat laban hta, ngai ndai ga baw hpe jaw ai lam rai sai. Chyum laika gaw anhte yu ai shaloi, pru mat wa ai laika gaw, anhte, Tara Jahprang laika gaw, daw kaba 5, kaji 16 kaw e anhte program kaw mu lawm ai. Ndai kaw e grai ahkyak ai hku na, ndai tara kanu shi kata kaw na rai nga, tara kanu shi kaw shalawm da hkra di na, Karai Kasang gaw shadum da, anhte hpe shadum da re. Dai kaw e ahkyak lam lahkawng hpe anhte mu lu na re, daw kaji 16 kaw e. Na a Karai Kasang Yehowa nang hpe jaw ai mungdan hta, na a asak galu nna nga mu nga mai nga lit ga, nga mu nga mai lit ga, asak galu na nga mu nga mai. Nkau mi gaw asak gaw galu na jang jau ai ga, nkau mi gaw nga mu nga mai na asak bai kadawn. Mying grai kaba, mying gaw jahkring mi ngang grai kaba, jahkring mi na ten kawp ai n nga ma ai, mungkan ga kaw na htawt. Nkau mi gaw gade mi n byin, yak timung, wa myu ting n mai wa, sumsing mungdan de. Ndai gaw, ga kanu hku na nan ga kaba, shi Karai Kasang jaw da ai. Kanu hpe e, hkungga lara chye ra ai. Dai ni tara maigan ni gaw, kaga mi n chye ting shanhte kanu kawa ni hpe hkungga lara lam hpe grai shut ai. Dai gaw anhte na hku tsun ga nga, tara kanu shi kaw na gaw shanhte shadik nga ai. Anhte ni hta kalang lang byin chye gaw, kanu ni hpe e, asak hkrung ai ten gaw anhte hpa mung, kanu ni ra ai hku anhte n nga kau lu, n galaw ya kau lu. Kanu ni wa hpang she myit wai n pyu ai. Sara manang ai mi tsun ai hpa i, dai shi myit n pyaw myit n dik, shi myit ra ai hku galaw kau ai. Dai majaw shi hpang yet, kanu hpe e shi n lu daw jau dat ai rai timung, kanu a malai kaga ni hpe shi daw jau ai lam hku shi myit mat ai, ngai shi myit hta grai hkam sha mat ai. Dai ni, chyinghkai kanu ni naw lu ai ni gaw, chyeju kaba rai nga ai. Ngai mung, 2009 ning gaw, anhte nu shakram kau da sai, nu n lu mat sai. Rai timung, 2009 ning nga yang ngai mung dinghku hte kashu kasha hte rai sai. Ram ram shi gaw lam madun da, dai ni anhte ni, ngai sha n re ai, anhte nang kaw du nga ai, nanhte tsawra ai nu wa hpung sha ji nbai, anhte hpung sha ni yawng, chyinghkai kanu ni a chyeju a marang e sha, anhte dai ni ndai madang hta e tsap lu re, asak galu nna nga mu nga mai na matu, chyinghkai kanu ni hpe hkungga lara na grai ahkyak ai, ngu hpe, Chyum laika gaw anhte hpe shadum da ai. Dai a sha n-ga, Ga Shagawp laika hta mung, ga shagawp sara wa gaw anhte hpe shadum da ai. Ga Shagawp daw kaba 23, kaji 22 hte 25 hta e, kaning nga i nga yang, nang hpe shaprat ai nwa ga hpe madat u, asak kaba ai nnu hpe n sawn n sang hkum di e. Kaji 25 hta, na nnu yan nwa gaw sharawng awng nga nna, nang hpe shangai ai kanu gaw kabu gara nga u ga. Kanu yan kawa hpe tsun ai rai tim, jahtum gaw kanu hte n dim ai. Kanu kabu gara ra ai. Chyeju lam a npawt, kanu ni a jaw ya ai tsawra myit n loi la ai. Ndai gaw Karai Kasang kaw na jaw ya ai tsawra myit a kasi re. Dai ni anhte nang kaw, chyinghkai kanu tai lu ai arawng aya ni, Karai Kasang jaw ya re. Ngai gaw chyum masa hku yu di na, hpa baw hpe sharin la i? Kalang lang anhte kanu aya hpe hkam la lu ai. Kanu nkau mi gaw, amyu mi shanhte a hkam sha lam amyu myu hku na shanhte htai la. Hpa majaw i nga, dinghta mungkan masha langai rai nga hte maren, mu mada ai lam hku na shi gaw sawn wa majaw, kanu tai wa ai nkau mi gaw accidentally, n myit mada sha kanu tai wa ai zawn re ni, lam amyu myu, mabyin amyu myu a majaw, kanu tai ra wa ai shaloi, nkau mi n kam tai nga. Nkau mi gaw, atsawm tina, dinghku, Hkristan dinghku de let na she, kanu ngu ai arawng aya hpe ra ai nga. Rai tim, Karai Kasang shabyin ai kaw gaw dai hku n rai. Langai hte langai hpe shi sakse hkum shatai lam mung, chyum laika gaw amyu myu re ai. Ahkyak ai gaw, byin wa ai hpe manu dan ai hte, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nna, dai Karai Kasang jaw ai arawng aya hpe grai tsawm htap ai hku na, Karai Kasang awng shawng ai hku jai lang na, dai hpe anhte malap ai. Anhte mungkan lam hku anhte tsun ga nga yang, Yesu a kanu Mari, Yesu a kanu Mari gaw conception, kanu tai ra, tai ra ai nga shaloi, dai tai ra ai hpe shi gaw grai manu shadan, kabu gara hte shi ndai hpe hkam la let, shi gaw Yesu a kanu tai ai. Dai majaw, anhte kanu aya ngu gaw Karai Kasang jaw yang byin lu re. Anhte byin mayu shagu byin ai n re. Karai Kasang kaw na chyeju kumhpa san san re. Bai na mungkan ntsa kaw e, kanu n nga sha, pra wa mung n nga ai. N mai pra lam mung chyum laika gaw anhte hpe sharin da ai. Myit sha, anhte hpe hkye hkrang la ai Yesu Hkristu a lam hpe tsun sai. Yesu pyi dinghta mungkan ntsa hta chyinghkai kanu ngu hpe shi lu ai. Philippine ga gaw, dai gaw e, ndai form ni hpa ni fill up galaw shaloi gaw, kawa na mying n la, ngai gaw mau, anhte gara gaw rai timung, kawa na mying she la ai, kawa na father's name hpe she la ai, kaw gaw mother's name, kawa tam yu yang tam n mu, Tsawmra mau mat wa u la. Ya gara hku re na, Philippine ga gaw, mada, mada han le. Mada. Maga mi hku shanhte mung, Chyum laika masa mung bung pre ga. Maga mi gaw shanhte mungdan a mabyin na majaw mu rai nga ai. Kawa kam yu tsawmra yak ai hku rai nga ai. Philippine ga, kanu hte kasha ngu sha, hkrak ngu nga. Kawa gaw kam yak ai da. Shanhte a dinghku ni law law gaw kanu ni sha re ai. Dai majaw, shan na form ni gaw mother's name. Gara hku mi ting Chyum masa hku yu yang mung rai nga ai. Anhte shinggyim masa hku she anhte gaw father's name, အိမ်ထောင်ဦးစီး hpa nga na i, anhte patriarchal ndai society community re nga, la ni woi awn ai community law ai re majaw, dai hku sa. Chyum laika masa hku mung, num ni hte seng na mung lawm ai sha. Yesu nan pyi naw, ndai hpe, Mari, jahtum jalai anhte chye hte maren, Hpunau Catholic ni gaw, kanu Mari, dai hpe kanu na sharin ai. Yawsep poi nga nga kun gaw n chye, dai chyawm gaw n na nga. Rai ting, Medaw Mari a poi nga chyawm gaw shanhte grai ahkyak da. Tsun yu gaw, chyinghkai kanu ni ngu ai gaw, Karai Kasang a shabyin shatai ai majaw, ndai kanu a ya hpe lu ai. Dai hte maren anhte kashu kasha nga nga ai ni yawng hkra, kanu ngu ai kaw na n lawt lu ai. Shaloi anhte ndai hpe gara hku mu lu ta? Chyinghkai kanu ngu ai hpe anhte yu ai shaloi, Karai Kasang a tsawra myit hpe shadan shadawng ya ai ni re. Chyum laika gaw, yet kahti galai gaw mung anhte hti sai. Kahti galai kaw e, 1 Korinhtu daw ba 13 na re nga, azin ayang de gaw, tsawra myit ngu ai hpa gaw re. Tsawra myit ngu tsun ai shaloi, ndai gaw Karai Kasang a tsawra myit hpe tsun ai. Dai gaw, hkuji hkuyang yawng hkra tsun da ai. 1 Korinhtu daw ba 13 kaji 13 hta, grai dan leng ai hku na anhte hpe ndai lam tsun dan da ai. Ya chyawm gaw, makam masham, myit mada ai hte tsawra ai myit ngu ai lam masum rai nga ai. Rai timung, dai hte hta grau kaba ai gaw tsawra myit rai nga ai. Anhte zawn nawn ai gaw makam masham grai ahkyak ai, rai nga, ahkyak ai makam masham. Myit mada ai ngu hkup ngu ndai mung, grai ahkyak ai. Re, ahkyak ai ni yawng kaw na pyi naw, tsawra myit. Ndai hpe ngai hkaja yu re yang, sawk yu shaloi gaw, hpa baw mu i? Gade kung ai, gade byin ai, gade marai rawng ai rai timung, Myen ga hku tsun ga nga, ချစ်ခြင်းမေတ္တာ n rawng ai. ချစ်ခြင်းမေတ္တာ အလင်းမရှိသောသူ, gade chyi myat ai masha rai timung, alaga, tsawra myit n rawng ai. Anhte Jinghpaw ga hku tsun ga nga, tsawra n ja n hkra myit n rawng ai. Shaloi anhte hpung hpawng kaw e, n chyu n dawng, ga li ga law, shai wa bra wa, masha shada, sat ai lam ni, amyu myu galaw wa, ndai n rawng ai shaloi le, ndai kawp ai shaloi. Dai majaw, Karai Kasang gaw ndai hpe, makam masham nang gade mi rawng rawng, kasa Pawlu hku na sakse hkam da nga. Makam masham nang gade mi rawng rawng, Karai Kasang gaw gade mi myit mada da. Nang kaw e kaja wa ahkyak, Karai Kasang a tsawra myit ngu ai, nang kaw dai n rawng yang, myit ma n simsa ai, kabu ma n lu kabu ai, galoi mung, mara kam na kun, mara hte hkrai i, mara lam ni myit na kun, n pyaw lam ni hte hkrai asak hkrung ra na, ndai Karai Kasang a tsawra myit gaw, chyinghkai kanu ni hpe yu u ga. Gade kasha ni, shi hpe gumlang ai, shi hpe n kaja hku maw ting, kanu a tsawra myit gaw galoi lui rin nga, myit sha ngai mahkawn gaw, ndai hpe shagawp nna, sakse hkam ai. Galoi mung lui rin, lui rin taw nga, Karai Kasang a tsawra myit mung dai hku sha re. Ndai kanu ni a kasi hku na sha re. Shi lata la ai, shi hpan da ai mungkan masha ni hpe galoi mung tsawra nga ai hpe mu lu ai. Hpa majaw ta nga yang, anhte ndai kaw e, Yawhan, 1 Yawhan, daw kaba 4, kaji 8 kaw e, Karai Kasang gaw adan le nga tsun da ai. 1 Yawhan daw kaba 4 kaji 8 gaw, Karai Kasang gaw tsawra myit re. Anhte Karai Kasang hpe mu mada amyu myu re ai, God is a creator God. Hpansin shayen naw, chyi myat dai, hpa baw hpa baw, gade tsun ting, Chyum laika gaw, atsawm sha, myihtoi ni, Hosea ni sha n ga, ya ndai Yawhan kaw rai ting, Yawhan ngu gaw, Yesu hte grai ni e hku na sape tai wa, shi sakse hkam da, shi tsun da gaw, Karai Kasang gaw tsawra myit re, God is love. Karai Kasang tsawra myit re ngu hpe anhte mai malap ai. Nkau mi gaw, masha nkau mi gaw, Karai Kasang gaw hero hku na, nkau mi gaw, Karai Kasang gaw ndai boss hku na, amyu myu, warrior, anhte Chyum laika hkaja, Chyum hpaji hkaja ai gaw, God is warrior, Lord is warrior, shalawt ai wa, hkye la ai wa, savior, redeemer, amyu myu, father, amyu myu hku tsun ai. Rai ting, ndai gaw, Chyum laika ting grai naw nga, nang gaw, rai Yesu a tsawra dik ai sape, shi sakse hkam da, God is love. Karai Kasang gaw tsawra myit re. Dai majaw, tsawra myit hpe hkrang shapraw ai chyinghkai kanu ni hpe, anhte hpe jaw da ya ai. Ndai a marang e, dai ni anhte Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Kanu ni a tsawra myit gaw Karai Kasang kaw na du wa ai. Karai Kasang a tsawra myit hpe anhte mu mada hkam sha lu ai hpe chyeju shakawn ai nhtoi mung re. Dai majaw, matut na Karai Kasang a tsawra myit hpe shadan jahkung lu ai chyinghkai nu ni tai u ga, anhte kashu kasha ni mung, Karai Kasang a tsawra myit hpe grau nna chye na hkam la nga hte maren, matut na ndai a kasi sakse hpe anhte law law hkam lu ai asak hkrung lam hpe gawgap lu ni rai ga, ngu na mungga hte n-gun jaw ai re, chyeju kaba sai.